कोचरेकर मास्टर या इंग्रजी शिकण्याच्या YouTube मालिकेमध्ये आपलं मनापासून स्वागत. ही टोपी आज अशासाठी घातलेली आहे की या टोपीने आपल्या देशावर बराच काळ राज्य केलेलं आहे आणि त्या टोपी खाली असलेली जी डुकी आहेत त्यांनी बरेच उत्पात घडवलेले आहेत आणि ते उत्पात कसे होते हे आपण इकडच्या तिकडच्या माहितीतनं ऐकण्याऐवजी त्या प्रसंगाचा प्रत्यक्ष साक्षीदार असलेल्या एका थोर सेनानीकडनं ते ऐकणं, त्याच्यामुळे राजकारणी मंडळी आपल्या सोयीसाठी सर्वज्ञ असल्याचा आव आणून कशी वागतात याच्यावर प्रकाश पडतो. आता ह्या मुलाखतीचा एक भाग आहे ज्याच्यामध्ये मुलाखतकर्त्याने विचारलं की मोरारजी भाईंबद्दलचा तुमचा अनुभव श्याम साहेब कसा होता. त्याला सॅम माणेकशॉंनी सांगितलं मोरारजी भाई त्यावेळेला इंदिरा गांधींच्या मंत्रिमंडळात होम मिनिस्टर म्हणजे गृहमंत्री होते. एकदा त्यांची आणि सॅम माणेकशॉंची अशीच अनौपचारिक भेट झाली. मोरारजी भाई कट्टर शाखाहारी गांधीवादी, आपले नेम धैम हे सगळं कटाक्षाने पाळणारे, पण राजकारणी बंदूक घेऊन कधी लढाईला जात नाही, गोळ्या झेलत नाही, शारीरिक कष्ट करत नाही. दोघांचं जगणं हे पूर्णपणे वेगळं आहे आणि म्हणून राजकारण्यांनी किमान एवढं तरी भान बाळगलं पाहिजे की आपण सैनिकांना उपदेश करू नये. राजकारणी सर्वज्ञ असल्याच्या आविर्भावात सर्व क्षेत्रावर आपली प्रतिक्रिया देत असतात. ते मोरारजीभाईंनी इथे केलं. पण सॅम माणेकशॉ हे सॅम माणेकशॉ असल्यामुळे त्यांनी त्यांना माणेकशॉ पद्धतीने उत्तर दिलं. मोरारजीभाईंनी विचारलं, मी असं ऐकलं की आय हर्ड दॅट यू ड्रिंक, म्हणजे इथे नुसतं ड्रिंक म्हणजे आपण मराठी विचारतो तुम्ही पिता का, म्हणजे दारू पिता का. ते म्हणाले हो. मोरारजींनी ताबडतोब सांगितलं मोरारजीभाईंनी, यू शुड स्टॉप ड्रिंकिंग, दारू पिणं हे चांगलं नसतं. त्याला सॅम माणेकशॉ म्हणाले, हे पहा मी एक सैनिक आहे आणि मी एका ठिकाणी फील्ड मार्शल आहे. एखाद्या ठिकाणी गेलो आणि एखादी सुंदर देखणी मुलगी जर मला दिसली तर माझी सौभाग्यवती सांगेल तू तिच्याकडे पाहायचं नाही, तू तिच्याजवळ जायचं नाही. मोरारजीभाईंनी तात्पर्य उत्तर दिलं, हा बरोबर आहे, तुमच्या सौभाग्यवती म्हणतात तसंच व्हायला, नाहीतर फार मोठा गोंधळ होईल, आयुष्यामध्ये गुंतागुंत होईल. त्यावर माणेकशॉंनी उत्तर दिलं, अजूनपर्यंत माझ्या आयुष्यात असा गोंधळही झालेला नाही, गुंतागुंतही झालेली. अप्रत्यक्षरित्या त्यांनी हे सुचवलेलं आहे, दारू पिणं हे सैनिकाचा आयुष्याचा एक भाग आहे, त्याच्यावर तुम्ही सल्ला देऊ नये. आणि दारू जरी प्यायलो तरी ती किती प्यावी आणि आपली मर्यादा कशी सांभाळावी हे आम्हाला माहिती. Morarji Desai. You want to know about Morarji Bhai? You've been dying to tell that story, haven't you? I've got 2 or 3 stories about Morarji Bhai. When I became army chief, Morarji Bhai was the finance minister in Mrs. Indira Gandhi's cabinet. Then he became prime minister. Mrs. Gandhi lost the election, he became prime minister. One day he said, I believe you drink. So I said, yes, I have. You mustn't drink. Very bad for you. So I said, Prime Minister. I come to my Prime Minister, he said, you mustn't drink. I go to a party and I talk to a pretty girl. My wife says, you mustn't talk to her. I'm a field marshal, is life worth living? He says, your wife is quite right. Drinks and pretty girls will ruin you. I said, they haven't ruined me so far. After partition, I became director of military operations
And I remained Director of Military Operations for 3.5 years. I was sent to Kashmir with VP Menon, who was the State Secretary. The Maharaja's army had, the Muslim element had revolted, the tribesmen had come in, and I was sent there with him, VP Menon, to see if he can get the accession from the Maharaja, see what the military situation was like. And at about midnight, the Maharaja signed. He kept on saying, you must send soldiers in. He said, we can't send soldiers into your state unless you accede to India. So at midnight he acceded to India. VP Menon handed over the accession papers to Mountbatten. Mountbatten looked at me. He said, Manekshaw. He didn't call him Manekshaw. What's the military situation like? I said, very bad, sir. The tribesmen are busy looting and raping about 9 kilometers away from Srinagar and the airfield. If they once get in, we've lost Kashmir because we won't be able to fly troops in, etc. So he looked at Nehru, and Nehru talked and all, until Sardar Patel lost his temper. He said, Jawaharlal, do you want Kashmir or do you want to hand it over? He said, of course, Kashmir is ours now. So he said, will you issue orders? And before he could issue orders, Sardar Patel said, you have received your orders. So I walked out and we started flying troops into Kashmir. What was your relationship with Sardar Patel like? Sardar Patel was Home Minister, and I had a good relationship with him. Every morning, VP Menon and I would go to his place, and he would be sitting down there. His daughter, Bunny Ben, sitting cross-legged with a Parker fountain pen, a brown Parker pen, taking notes. And he would say, VP, I want Baroda. Take him with you. I would go as the bogeyman in uniform. When the killings were taking place in Calcutta, by British Commander-in-Chief, he came along and said, hey you, the Sardar wants you in Calcutta. So I said, why me, sir? He said, he phoned, he wants you there. An aircraft has been laid on for you. So I went there. The Sardar was with the Chief Minister, B.C. Roy. When I went in there, he said, I don't want arguments, etc. I'm going to ask you a question, I want an answer. If I hand over the situation to the army, how many Bengalis will you kill and how long will it take you? I was a very young brigadier. So I opened my mouth. I said, sir, about 100, about a month. So he said, turned around to Bidhan Roy, he said, thousands are being killed. He said, go and kill them, take over. And he deployed troops all over Calcutta. We didn't have to kill anybody. Everything finished. He said, come here. And in Gujarati he tells me, "Tumhe sachu nahi bolo?" So I said, what have I done? He said, "Tumhe kahlu ki 100 Bengali na marso ne ek bhi nahi mariyo." Then he told me, he said, well done, thank you. Then the Chinese came into Nifa and General Call was sacked and Krishna Menon was removed, and Nehru sent for me. Said, I've got a vigorous enemy, will you go and take over? And I said, I've been waiting 18 months for this, Prime Minister. And he said, oh, that was all a mistake. That was all a mistake. Will you go? I said, yes, I'll go. So I took over the thing.
And so I always say that the Chinese came to my rescue. If the Chinese hadn't come in, and if Krishna Menon and Paul hadn't been sacked, I don't know what they would have done with me. I said, I don't want to know what happened in the past. All I want to know is, who are my commanders? Where are the Chinese? How much ammunition have I got? How much oil, petroleum and food have I got? I just leave the map to be here. Mr. Deeds. After half an hour, I rang the bell, they came in, and I said, I don't know whether I'm doing right or wrong, but these are my orders. And that was the time when the Chief of Staff took his hat off, flung it on the ground, jumped on it. He said, thank effing God, at last somebody is giving orders. We've never had orders before. And my orders were that we start advancing. They were. Na, Khanna, Leja. So Sam, tell me about when you joined the Gurkhas. Oh Lord. In the Indian Army, there were 10 regiments of Gurkhas. So when India got independence, like the Pakistan, people went to Pakistan, certain regiments went to Her Majesty's Gurkhas and certain regiments remained in India. But there was a treaty between the King of Nepal and the British government that all Gurkha regiments would be officered by British officers. So when the British officers left, there had to be some Indian officers. So I was the first Indian to be posted to a Gurkha regiment. I, having been with the Frontier Force Regiment, now became a Gurkha. What year was this? 1947. 1947. And I met a Gurkha sentry. I looked at him and I said, asked him, "Tera naam kya hai?" And he said, "Har ka Bahadur Guru." Then I looked at him, "Mera naam kya hai?" And he thought and he said, "Sam Bahadur." I became Sam Bahadur. त्याच्या पुढचा किस्सा आहे. त्याच्यामुळे पंडित जवाहरलाल नेहरू आणि सरदार वल्लभभाई पटेल याच्यावर आजकाल समाज माध्यमावर पण बराच गदारोळ होतो. तो कितपत खरा आहे हे ह्या संभाषणातनं कळतं. काश्मीरमध्ये ज्यावेळेला पाकिस्तानचे घुसखोर घुसले त्याला काश्मीर हे राजा हरिसिंहाच्या अधिपत्याखालचं स्वतंत्र राज्य होतं. भारतातल्या इतर सर्व राज्यांनी डॉक्युमेंट ऑफ ॲक्सेशन ACCESSION सामिलीकरण किंवा विलिनीकरण दोन्हीचा अर्थ एकच. भारतामध्ये सामील होण्याच्या कागदपत्रावर सह्या केल्या होत्या, हरिसिंहनी केल्या नव्हत्या. हरिसिंह हे स्वतः हिंदू असले तरी त्यांच्या फौजेतले जे मुसलमान होते ते पाकिस्तानी बंडखोरांना घुसखोरांना सामील झाले आणि त्यामुळे काश्मीरचं संरक्षण करणं हे आपल्याला शक्य नाही हे राजा हरिसिंहांना समजलं आणि त्यांनी नेहरूंना विनंती केली की फौज पाठवा. आणि नेहरूंनी सांगितलं की तुमचं स्वतंत्र राज्य आहे, त्याचं संरक्षण तुम्ही केलं पाहिजे. तुम्ही जोपर्यंत सामिलीकरणाच्या कागदपत्रांवर सह्या करत नाही तोपर्यंत आम्ही तुम्हाला मदत करू शकत. राजा हरिसिंहाची त्याची मनाने तयारी नव्हती, त्यामुळे त्यांनी बराच वेळ काढला. पण शेवटी नाईलाज होऊन आपण स्वतः आपल्याकडे असलेल्या फौजेच्या बळावर पाकिस्तानी घुसखोरांना पिटाळून लावू शकत नाही हे ज्यावेळेला निश्चित झालं आणि श्रीनगर ही आपल्या हातातनं निघून जाणार
हे कळलं त्याला मध्यरात्री त्यांनी सामिली करण्याच्या दस्तावेजावर सह्या केल्या. ती बातमी दिल्लीला पोहोचली आणि त्यावेळेला नेहरूंनी यांना बोलवलं, सॅम माणेकशॉंना, आणि त्यांना सांगितलं की ताबडतोब आपल्या फौजेला काश्मीरमध्ये उतरवा. पण त्यावेळेला वल्लभभाई पटेलांनी सांगितलं, सॅम माणेकशॉंनी सांगितलं, मला जोपर्यंत लेखी आज्ञा मिळत नाही तोपर्यंत मी ही जोखीम घेऊ शकत नाही. त्यावेळेला सरदार वल्लभभाई पटेलांनी सांगितलं, मी या देशाचा गृहमंत्री आहे, मी तुम्हाला तोंडी आदेश देतो, लेखी आदेश येण्याच्या आधी, की तुम्ही काश्मीरच्या संरक्षणासाठी तातडीने हालचाल करून जी काही आवश्यक आहे ती लष्करी कारवाई करा. ह्या संभाषणातून 3 राजकीय व्यक्तिमत्व आणि पांढऱ्या टोपी खालील त्यांचे मेंदू कसे कार्यरत होते आणि त्यामुळे उच्च पदस्थ नोकरशहा किंवा लष्करातल्या अधिकाऱ्यांनी कुठल्या अडचणींना सामोरं जावं लागत होतं हे स्पष्ट होतं. हा भाग मी इथेच थांबवतोय आणि थांबण्यात या देशाचा हा थोर सेनानी, एक थोर सुपुत्र फील्ड मार्शल सॅम मानेकशॉ यांना अत्यंत विनम्र भावाने माझी आदरांजली वाहते. मित्रांनो, ह्या मुलाखतीचा माझ्या दृष्टीने तुमच्यापर्यंत पोचावा हा एवढाच भाग आहे. पुन्हा पुन्हा ऐका. इंग्रजी संवाद मराठीत म्हणजे देवनागरी लिपीमध्ये लिहून घ्या. बोलण्याचा सराव करा. इंग्रजी शिका, पण इंग्रज होऊ नका. नमस्कार. कोचरीकर मास्टरच्या ह्या यूट्यूब मालिकेचे नवनवीन भाग पाहण्याकरता ह्या चॅनेलला नक्की सबस्क्राईब करा.